po. Good morning, good morning, good morning. Oh my God. It's cooking time again. Hi there, mga lalabs. Diyan lang kayo, ha. We're cooking na naman, gulay, gulay. Ganyan kami dito. Gulay ang lunch with fish. Pagkagabi, madalas karne. Hindi pwedeng laging karne kasi mapapadali ang buhay natin. Kailangan balance ang kinakain. May gulay, may prutas, may isda, may karne. Hindi pwedeng puro karne, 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 karne. Kasi your life will make shorten pag puro karne. Kailangan halo. Then, I'll do the sahog. Kan tumamblit. Baby Ruth yang si Mana. Kalabasa, Mana. Ayan, o. Kalabasa, mahilig kami sa kalabasa dito, pampalinaw ng mata, pangontra sa puyat. Kalabasa, sitaw, bulaklak ng kalabasa, at saka merong mga dahon na, ano, yung dito siya sa Pangasinan, hindi siya ano. Hello, Mana Ola. Aufing. Aufing ba? Dapat ginawa mo na lang Ola Fing. Mahirap basahin yung ano mo, Aufing. Ayan ang Auping. Awifing, Awifing. Kalabasa, Mana Mati. Kalabasa, sitaw, bulaklak ng kalabasa, at saka merong dahon na Dito lang sa Pangasinan ko nakilala 'to. Parang uod-uod sa mga Ilocano. Oo, gising pa 'yan si, ano, Matea. Excited 'yan. Thank you, si Karihina Gili. Mana Gili, jacket kita. Thank you for dropping by. Excited 'yan si Mana Mati. Oo, permi ito ni Mana present. Gutiay man gud la it diperensya it amon oras. Ay, 6 hours pala yata. Thank you, Sik Gini. Mana Allen, permi present pag, ano, number one ko ito niya supporter, very lovable. Damo na tak, ano, damo na tak utang buot. Yan. Pagka nakaluto ako nito, uupuan ko naman yung task natin. Hanggang ano lang 'to, alas 12, hanggang alas 12 lang 'tong ano ko, live show ko. Alagad live show, bagat kuan, artista. Paspasa ini nga pangalayo. Paspasay kasi may task. Alagad utang nga buot. Waray ko kuan, mana. Waray ko headset. Tiparalit pala ako hin kuan. Tiparalit pala ako hin, ay, agi hi kuan pala, hi Mati pala, eh, kailangan ng headset. Ako, balak ko 'yan. Tiparalit ako hin, ano ba yung nauso ngayon? Yung nauso ngayon na parang headset na walang, ano, walang wire. Oo, paspasan ko la ini kay bisan ko makagkuan ni ako. Singabuton ko pag, singabuton ko nga waray it agaron. Kay ari ngani it agaron, diri ako nakagkuan. VLS. Eh, permi man it mata na mamarikat. Makuri man umato kay paeskrabuho na kini hin diri oras. Pwede ko may-ada ko kalugaringon nga barko nga hin auto. Kaya kinahanglan na la magbuotan. Daan man ako buotan. Ini nga GC, nagsurusalapad ha screen. Isumo. Yan, hugas-hugas muna mga gulay para tanggal ang mga bakterya. Hi, society. Hi, society. Hi, society girl. Oo, kailangan, ano ba, AirPods? AirPods pala ang tawag doon. Napalit ak hiton ha kuan, ha Lazada. It baratuhon, may tag 350. Mahirot man akong gamit, kaya maiha ko iton. Kay it mga kuan, mga branded, marahalon, 5,000 pataas. Kailangan it mga baratuhon nila kay mahirot man nakagamit, naiha iton. Oo ngani. Nahadlok na ako talaga, na ano na talaga ako. Na parang nagkakaphobia na ako it copyright. Anak LS, mga LS, ginsama-sama ko hiya kuan. Ginsama-sama ko hiya usa nga playlist. Awa ng Diyos, waray pag-stop, magdamag an ak usa nga cellphone, nakakuan. Naka-play hiya magdamag. Agi, sana, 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 sana. Diri na na-stop an akon playlist, kaya magdamag nakapag-play ako han akon usa nga cellphone. Ura-ura, diri hiya makakuha hin 8 hours. Yan. Magpapahigis anay ako hit akon sahog. Paghihigison ko na naman, panggisa. Pagmamantikaon ko. Ayan, no, dahon ng kalabasa, ay, bulaklak, tsaka meron siyang, ayan, oh, yung parang uod-uod. Oo, mana, akon playlist, an kuan LS ko diri na-stop. Tapos, adi sitaw, may sili. Chik, chik, chik. Good morning. Puro busy mga tawo yana. Pag-umpisa it BLS, mga busy mga tawo. Mga kagrupo kay karahibot, karahibot. Ako, bago ako nag-i-start, ginpapalista ko anay iton ha kuan. Ginpapalista ko iton anay ha notebook, it mga ngaran. Oo, lagi stop an akon kuan. Siguro meron, kumbaga, ano, may-ada hadto hugaw. Kadto nga, ako na nga playlist, may-ada hit hugaw. Kaya nag-i-stop, kumbaga, ha dagom han Radyo Puno. Han Radyo Puno nga kalumalumaan. Parang may litik han plaka. Kaya an dagom may hugaw. Permi hiya na-stop, masumo. Bago ako mag-start it BLS, sakit an anay kuan. Salamat, salamat. Naglilista kita anay ha papel, kay kun adto hit usa nga cellphone, maguol it kuan, burubukwat. Kaya ginlista ko ha notebook nga gutiay. Ay, salamat sa mga paayuda. At least, ano, makarami. God, what happened? Anay, nag-stop an akon usa nga kuan. Ayun, diri, diri. Pag-play nga dya kay kuan. Aray ko. Oo man, natikang pa han una talaga han pag-umpisa han BLS, han damo na an members. Naglilista talaga ako. Naglilista talaga ako ha notebook kay kuan. Makuri kon nagbibinurabukwat ha cellphone pirmi. Bakot naandar pag may mga chat. Kaya iginlista ko talaga iton ha papel. Kita hiton notebook na lilistahan, nakalaan ha iya, pinmalit pa talaga kita hin notebook para listahan ko it mga kuan, mga members. Para ano, para dire-diretso. Niyan, paglingkod ko, pagka ko, paglingkod ko niyan, pag ano ko, makutot-kutot ak hiton. Maupay yana kay 3 minutes la. Mas makuan. Pero kay ako, naabot ak hiton hin 5 pagka nakalimtan ko, na basta maupay it video, nakikinita ko. Nadiretso iton. An 5 minutes, dali naabot hin 7. Oo, waray umulpot an, waray umuli an agaron. Kay kun adi it dragon, diri kita nakagsugad, diri nakaginakan. Mag-live ngani ak hin tahimik nga sekreto la. Adi iton hiya. Pirmi iton nalingkod didi ta katubangan, kinambayon. Baga kuan. Na, kun adi iton hiya, mga paperwork sa opisina, pati mga kuan hit, mga sweldo hit mga empleyado, mga charges, mga sales report hit lodge. Ako pa iton it nagche-check. Nagche-check pa ak hit sales report, naglista ak hit mga charges, inayos ko it payroll hit mga empleyado. Pati may it mga resibo hit BIR, libro hit BIR. Ako pa iton it nahimo. Gamit na gamit gad ak nira, udog. Waray la pahayahay. Ay, waray la kuan, pahalipay. Di na hira makatara hin sugad ha ak nga damo it gamit. Umuli nga naghagawa hira. Ako, all around ako. Umagad to, ni takagaron, dito nabulig, distan hugas, iti pinaglamunan. Oo, mana. Mana Mati, damo it ak trabaho talaga. An didto pa ka counter nagkakaha. Trabaho ko na iton hiya nga tanan. Yana, an paghikadi ko pagngalayo, ginbalhin ak ngadi kay an amo para panluto, umiwas. An amo para pangalayo nga ulitawo. Imiwas, waray pakailob, nasina kay waray tagi hin bonus han yana nga Pasko. Amo, pag-abot han Enero, imiwas. O di ako na nahabala ngadi ha kusina, kay ako man la it maaram mangalayo ngadi. Pero, an mga dati ko nga trabaho, amo lagi, trabaho ko lagi ha. Ako nga tanan. Kaya, maswerte hira, di na hira makatara hin sugad ha akon, ka dako it ira gamit. Lakat nga na ko ngadi, manhigawa iton hira. Oo, tadi nga naglilibot-libot nga babayi, umagad iton it ak agaron. Diri iton hiya nabulig, bisan pagkaon hiya mismo, iya mga pinagkaonan, diri iton hiya nanuhugas. Ay, ak iton pinabay-an pagka, ano, pausa. Agi, nagpinanlibak kita ini, agahayay pa. Charot la. Ouch! Natalsik. Oo, kay salimpungog. Diri iton hiya kuan, diri iton hiya mabinuliganon, siring pa, sugad pa hit iba nga magpadayaw-dayaw kay ada it kuan. Hiya diri, baga iba la hiya. Danay iton hiya present hit ak mga video, han ak video nga nagluto ako hin langka, adto iton hiya present iton hiya. Waray ko pa pala adto ika-upload an akon nag-utan ako hin langka. Waray ko pa iton hiya upload kay 20 minutes plus it kuan, it kahalaba. Pati madukma gud maaram, maaram mag-edit hin kuan, bongga-bongga. Iano ko na lang yun, ipe-premiere ko na la adto. Wow, it's done. Okay. I'm going to... Agi, waray pa kahabol. Anay, mag-isa anay. Bakit? Nagsilabasan na naman kayo? Iyan, nambu-bully ka na naman. Masumo iton hiya, kangaralas. So, wala ko niya suro salida. Pwede kon mahusay, diri pa man mahusay. Diri iton hira magsangkay ngan hit iya asawa yana, di na iton mahihira magbulag. Bisan diri inagdamana kay makadungog ngani iton hiya nga mangaon na, mangaon na, natakmo iton dayon. Nadaop iton dayon ha kuan, mabilis iton tumakmo. Diri pa man awdanon. Waray. Waray buot. Ang bango. Wala ka na, sigurado. Wala. Wala ka. Dagmit la kamo pagkuan. Pangaraon na. Wow, 9 million in the house. Oo, bulagan na ito nira. Dito na magsangkay yana. Kuan ton hiya. Bista magaron, diri to naayon ha iya. Ta magaron, diri to naayon ha iya. Diri ton. Ini hi Mateo, masyadong kuan, ukuray. Angol, lalagad angol, nakatawag it angol. Siyempre, hi Mana, kay umenter na ha showbiz, mafoka-foka na iton hiya. Pag nasa Empire ka, para ka nang nasa showbiz. Kita ka hadto, diri ka napakita ha kuan. Diri ka napakita ha screen. Amo ngani pag diri ko han pag team leader kay ano, ay ano ba yun, admin kay nag-meeting-meeting ngani, nag-aano hira, nag-video call. Ay, diri ka napakita. Nagluluok-luok la ak, napasangil la ak nga waray ko connection. Kay naawod ako. Yana, diri na ak naawod. Kaawod ko man hiton, normal naman ini nga, di na ini magbago nga ako kahimo. Alagad jowa, di na kita mangarap, Mana. Oo, may turn niya. Ano't oras an iya live? Di bali mabasahan ko dito an kuan. I-alarm ko. Para makaano ako, naka-attend ako. Oo, hi Mana, Mana Alin, diri na paano. Diri napakita hit iya kuan. Hit iya mga video, diri pa nagyayakan. Pag napapanood ko it kan Mana Alin mga video, kuan, napapanood ko it iya mga video ha Facebook, baga hikaawod ako. Naawod ako kay mahusay, malinis it iya video. Katabo, it akon, mayamuit la. An hadi ngani han pagkuan. Oo, makikita gihap ako, Mana Mati. An hadi an pag-premiere to premiere, an nauna nga video an nag-play, an kan Mana Alin, an kuan, an iya pre-Valentine kuan, tsaka thank you video han, ano ko ito, han iya paka 1,000 subs. Iya man an una nga nag-premiere. Kuan gihap ak hadto, naka-join gihap ak hadto nga premiere, kay may-ada ko hadto gihap premiere, an akon kuan an ginataang ano. Pagkakita ko han iya video, parang gusto ko mag-back out. It iya video, malinis, mahusay. Samantalang akon mayamuit, katapos balikad pa gud an pinakadulo, balikad pa an camera. Baga dapit ak buot mag-back out. Ngan, agi! Kung pwede la mag-back out, mag-back out ako. Oo, sus. Pa-suspense hiya. Baga to niya hin kuan. Baga to niya kan Liza Soberano, pa-mystery effect pa it kuan. Pa-mystery effect pa to nit iya identity yana. Oo, kami mana pabalik-balik la ini, amo la ini it am permi kuan. Amo la ini it permi utan. 900. Paulit-ulit man la it kuan. 900 yata yun. Sura, an dati an may-ada pa piggery ni madam, an waray pa ipagbawal an baboy. Kuan ini nga, an waray pa an swine flu ngadi, an African swine flu, an waray pa, kay may-ada man ni madam piggery. Nagkakatay iton hira hin baboy, kabug-os nga baboy. Hello. Igin-stock la iton ha freezer. Amo la iton an permi sura-sura, permi baboy-baboy. Okay. Pamati ko, siniluod na la ako permi. Ay, Yuri, please. Paano nga ito, ne? Kataob doon sa ano. Thank you. Yan. Yan, maghuhulog na ako ng aking isang katerbang kalabasa. Oo, mana, minsan magpakita ka gihap it im nabong pag magba-vlog ka. Kita ka kami ni Mati, masyadong mga ano, expose na expose. Andyan sa gilid. Ayan, no? Ayan, yan, yan. Violet. Sige, picturean mo ng mabuti. Yung pangalan. O, matatandaan mo naman yung itsura ng ano. Matatandaan mo naman yung itsura ng sako. Tsaka kulay. Yan. Tapos, wala pa. Bibili pa lang ng bigas. Di pa ako nagsasaing. Tapos magpiprito ako nito. Oo, okay la iton ako nga tinamo magang-maga, oh. Okay la iton nga, ano, okay la iton nga namamaga it nawong para, ano, ano bang isda to? Ganun. Kaya ko isang burner, ha? Ewan ko anong klaseng isda to. Salmon. Ay, hindi. Kikilawin. Charot. Pwede pa naman ako manok, wala pa lang kanin. Ay, bumili ka ng manok. O, paano kasi? Tamad ka, tanghali ka na bumabangon. Kaya, di ba sabi ng matatanda, ang ibon, pagka bumabangon ng tanghali, wala nang natutukang uod. At saka bulati kasi tanghali na. Nakain na ng mga naunang bumangon. Kaya, huwag ka na magtaka pag ginigising ka na wala kang ano, am-am. Kay mana ako, ako ngani, nahidlaw ngani ako iton hin mga pagkaon nga Winaray, Binisaya. Na-request ak iton didi ta Kagaron nga paghatok kita hin kuan, amo ini, amo ini, maglangka kita, maglaing kita. Pero kun meron na. Nawala naman yung sinasabi kong basahin. Namatay kadali an wifi. Ambot ano. Mana, pag nahidlaw ako talaga hin mga luto nga Winaray, nagsasarili ako iton pagluto para makakaon la ako, kagaya ng titinola akon isda. Kasi damo tak tanglad ngadi. Kuan man kuno ini, salmon, salmon ba? Pero diri salmon kay diri orange. Ambot ano ini hiya basta. Kung nakikita ka sa live ko. Ay, ay. Aray ko. Aray. Ano ba, ano ba to? Aray! Wala talaga yun. Ay, naglinangayan ang mga nagpuputo. Look at my, oh, yan. Look at. Ito na ang kanin. Ito na ako, wala na. Uulamin kita. Ayan. Ayan. Di mo nakikita kung ano yan? Aray ko. Natakot din siya. Dakto nakilala nga isda basta. Dakto nakilala nga isda basta magprito na la hiton. Konting ano pa. Lalagyan ko ng, panutangan ko ini hin mga kuan. Bongga-bongga. Bongga bells. Yan na. Eh! Katima. Butangan ko pang bitsin ada. Malapit na maluto. Madagmit la ak makaluto kay ano, chilling man, chilling. Pag-uli ni Mana Mate ha Pilipinas, pagdara mo ka sa ako nga bugas nga daha Ireland. Igsakay ha Hydro. I gonna put na my sili and ano ba yan? Teka, teka. Huwag mo nang anuhin. Amin, amin, na, na, na. Ilapag mo dyan. Buksan mo yung mga rekado mo. Huwag mo nang timplahin, naglalasang bakal eh. I love you. Bukas ka naman mapanood dyan, ah. Eh, kiss muna. Tapos ko na. Ang ulitin. Ang maganda mo talaga ng ano? Oy, Jackson, Pete. Alam kung ano yung masarap. Ay, mainit. Ang mga demonyo nga nagsusalapad dida kuan. Dira sa lahat Diyos, mga kay panhiluan. Oo, gusto mo? Gusto mo? Ayaw mo? Marasa tak utan. Mga kuan didi, apo tak agaron nga nagsursalapad na maglanguya. Nagsumo, kay man na kita trabaho, nakag-utro kay kuya sursalapad, mga yawa. Pwede akong nagpakabulig. Agi, manamati na ka, ang kapait lawlaw ngan it hipon. Makataas ng uric. Balitaw ako, may dako didi hipon nga ginisa, bagat nakakuan la ha garapon. Ngan tinurutultol ko la iton hiya. Amo balik. Bisan hiya dangerous. Marasa. Adi man, may dako iton hipon. Butangan ko hin kuro karnihay nga turo tambukay. Karasa daw ano, ngaran bawal. Oo, marasa may saging nga gadlaway. Yan. Dagdagan ko ng konting sabaw. Nagmamara it akon utan. Dapat may sabaw-sabaw an suman. Para, ano, Para diri magmara pag kuhiton na. Yan, nakaluto na ako. Nagpiprito na la ako. Ayan na, pakita ko ha iyo it akon finished product. O, yan. Papatayin ko na it kalayo para mamaya ngada it pagsandok, diri hiya ma-ano, baga medyo crispy pa it kuan. Ano niya? Tatakpan ko siya. Okay. Next naman is, ay, mga ate, mga lola, pa-like ng ano ko ha, ng live ko bago kayo mag-sign off ha. Oo, mana, an natrabaho pa ako ha kuan, an may-ada pa namon club, an didto pa ako tagaluto. Kuan, inin nga bestseller ko to nga sisig. Makangaralas ko la iton trabahoon kay sa usa ka gab-i, pagkadamo an tawo, nakaluto ako hin tag 20 ka kuan, tag 20 ka order. Masumo kay ipapasok pa an kuan, an sizzling plate, katima matrabaho. Inin nga marasa ta amon sisig nga di kuan, iton namon hiya, best seller namon iton hiya. Maaram ako magsisig. Katapos ikaw mana Mati, di ba may-ada ka tanom ngada nga pumpkins? Ano it pumpkins ngan it squash, magkaiba? Kay parang karubasa man gihap. An imo ginkuan ngani, an gin-curve nim han pista ng patay, an Halloween. Ano adto hiya, karubasa, at iba adto hiya karubasa. Relatives hiya, relatives. Pero parang kalabasa gihap. Pero marasa gani karubasa ha Pilipinas. Okay. Check. Hindi, ani na daw la ako. Salamat. Agi, kay it akon didi mga anak, it akon agaron, duro gihap iton it ira request nga pagluto, pagluto hin sisig, kay nahidlaw ako han imo sisig, han may-ada pa diskuhan. Ta kay it ak agaron, kuan, bugto man hiya ni Cory. Ambot kon baka usa magsura kami hiton, kon mag-request it mga anak it ak agaron. Oo, baka usa pagka siguro pag nagkaurusa hira hin kuan, hingyap nga magluto ako sisig. Iba-vlog ko yan. Diri ka duro ka magastos kay an ingredients man la, sibuyas, kalamansi, mayonnaise, ngan hin liver spread. Grabe tak ay bagso. Diri gad magastos, oo. Kasa tak agaron, pagkuan. Napapagluto ngani ako, gusto ko magluto ngani ako hin halimbawa kaldereta. Gusto ko it marasa, kompleto. Gusto ko may pinya, may liver spread, may cheese. Pati may gatas. Hiya, nadiri iton hiya. Tomato sauce la ngan, kung pwede la, tomato sauce la. Asin paminta. Magic Sarap. Amo la, agi. Nga nagdiri iton kaldereta tawag kun tomato sauce la katima, amo la, waray mga kuan. Hiya, it ngaran, kumbaga kuan, kangaran-ngaran. Makuri man ito magluto hin kaldereta katima, waray ingredients. It rasa, mamiling hiya hin rasa nga kaldereta. Upay lalatukan, talinga. Oo, masarap yang pumpkin soup. Nakatilaw na kiton ha Facebook. Charot. Okay. Awan pa it bagas. Intoy, magbaligya na kayo. Nagluto akon tinapuyan. Awan da pa it gumatang it bagas. Nabayad. Ang sarap ng gulay ko. Buksan ko na siya para hindi ma-overcook. Ngayon, Saan? Kunin mo. Ako man, nagluto ngani hin kaldereta. Gusto ko it kompleto. May liver spread, may, kung pwede nga lang may adaan olives ba, bunga ng delata. At tapos may pinya, may cheese, may gatas na evap. Yan ang ano ko talaga pagka kaldereta. Para panalong-panalo ang ano. Panalo talaga. Minsan pag ano, gata ang ginagamit ko. Kung hi Mana Alin, pwede iton hiya magluto hin damo ka kuan. Damo-damohan pa iton kan Mana Alin pwede i-line up nga mga menu kay damo man tiya iparalit hin kuan, hin ingredients, hiya man lat makagpalaigo. Ako, it akon kuan kay, it akon man agaron it nagbubuot it akon iginluluto, kaya pili la it ak kuan. Paulit-ulit la. Wow! Mga pinobre, mga lutong bahay. Mana Alin, magluto ka ng cordon bleu. Yung maraming cheese. Tsaka morcon. Paborito ko yung morcon na yan. Cordon bleu at saka morcon. Yan ang gusto kong lutuin. May tumatawag sa akin. Nagla-live ako. May tumatawag sa akin. Wait lang. Agi. O di bumili na lang siya ng iba. Bumili na lang siya ng iba, yung maganda kamo. Oo. Papalitan naman yan ni Mudra kung ayaw niya eh. Diri iton masubermana nga ito magkarinderya ha amon ha baryo ha Julita kay kuan. Mga purita lalo la it mga tawo ngadto. Ha? Oh, yung katamtaman, hindi yung malambot na malambot. Kay pangit, ano, hindi malasa. Oo. Ngadto amon ha baryo, mga pobre it mga tawo, kaya pwede ako magkarinderya ha Manila Zoo. May kumatad-an nga pwesto. Ita-try ko iton didto it akon ate ha kuan, ha Cavite. Pag nakakadto ako, magpapahanap akong pwesto, mag-aano kami tak ate, magsusosyo. Nagpe-preto ako ng aking fish. Ayan, oh. Ay, ang laki, ang laki, ang ano niya, masarap siguro 'to. Teka lang, ha. Punta lang ako sa restroom, magpi-face powder. Charot. Paano ba ang... 16 hours ang makuha ko. Sige la, mana, sleep na, sleep na. Mapiraw ka man, nagko tim eye bag sugad ha ako, ho, mawara tim husay. Alas 12 hanggang 11 na eh. Alas 12 parungon ko na gihap ini. Para hindi masyadong matagal mag-upload. Thank you, thank you. Ano, ano, ano? Ano? Sige, good night. Hala, alas, ay, gabi pa lang sa kanila. Sa amin, manananghalian na. Mana, pag ano pala, nakaluto ako, kun diri pa umabot hin alas 12, i-stop ko na, parungon ko na kay itak kuan pala, listahan pala, ada pala hini nga cellphone nga ginagamit pang live. Magkukopya ako, kuan, mga ngaran, kay i-stop ko na la ini, parungon ko na la ini, ito kaya pag ano, sayang pag oras. Di bali, naka 1 hour naman na. I love you. Ouch. Bahala ka dyan. Tumatalsik. Kawawa yung kutis ko. Mr. Bean, hello. Thank you for coming. Pakilala ka po. Sino po ito para ma-shoutout kita, Mr. Bean? Good morning. Good lunch na pala. Ay! Nagtatalsikan. Ang taba ng isda, ang dami ng mantika na lumabas. Hello, Sai. Hello, Sai Life, Lizzie Tung, PH, enter. Good morning po. Thank you for dropping by. Thank you, thank you. Salamat sa tamsak. Well, luto na. Luto na. What happened? Wala, wala yung sinasabi mo. O, ilagay mo dito. Ano mo dyan? Tanggal mo dyan. Sige, iwan mo na ako na. Ay, okay mo. Luto na siya. Sarap. Hi, thank you, thank you. Ano kakainin niyo? Wala pang plato. Ang pangit ng bigas, ang itim. Ang itim ng ano. Yan yung luma. Ito yung ano, Yan, nakasaing na ako. Malapit na ako sa ano. Ay, finishing line. Charot, charot. Sino ba ito? Yes po, malapit na akong makaluto. Yung fried fish na lang ang tinatapos ko. It's here. Ayan. Ayun. Oh yeah, I'm done. So, ayan po, nakaluto na po ako. I'm going this to stop na the live. Maraming salamat sa pag-accompany nyo sa aking munting bahay. That is my fried fish. And here's the gulay ko, nagsabaw na siya. So, bye! Thank you! Thank you sa inyong lahat. Natanggap niya yung school.